Iya chemasi ndikukuvani zimene mukuyankhula koma zimene mukuyankhulazo ikanakhala kuti nkhondoyo ili Malawimo ndi mmene timayankhulira pano activist kumalongolola ma social media mu ndiye kuti achina muthalikaja kachina chakwera nkumamva zoona komatu mukuganiza kunena kuti nkhani zimene zizi zapita kokambirana ndiye kokambirana kuja osatheka ena nkumayiyambisa nkhondo pamene pamukuona kuti vuto ndi ndani pamene papa mukuganiza kunena kuti muja anthu anayambira kuyankhula nkhani zimene zizi kodi kukhala munthu wakumva anekanyahu sangamve chifukwa nkhondo akuyambisa ndi anekanyahu anthu mmene ayambira kuyankhula anthu ndi akhalatu magulupu misonkhano maorganization wosiyanasiyana kukhala kuyankhula nkhani zimene zizi munthu amene kumuzuzula akhala akuzuzulidwa osakhala ineyo ndi inuyo koma wakhala akuzuzulidwa ndi mapresidenti amayiko aziko lapasi kuzuzulidwa. South Africa inawatengera kucheri kukoti kuja kuti apita akayankhe mulandu mpaka pano posapita mapito ake nkumawonjezera bemoto kodi pamene papa munthu amene alibe chisoni ni ndani inuyo ndi inetu ngakhaliza kanena kuti iya nkhondo imene ite chabwino ite kuthatu kwa nkhondo imene yapezeke wogonja mwandivete osaunamiza ni kunena kuti nkhondo imene iyi ikhoza kutha pomanda kuti wina wake wagonja ayi ndipo mkatikati mwakugonjamo muzimwalira kumene anthu mwandivete ndipo amene akuyambisa nkhondoyo amaziziwa exactly kunena kuti nkhondo imene tikuyambamo kukhala kufa anthu bwanji osapangira anthu amene akumwalira kuapangira chisoni anthu amene chikhalire ndi asogoleri osakhala anthu wamba ngati ifeyo yayi koma ndi anthu asogoleri anthu anzeru zawo osachita chisoni kuti tikayambisa nkhondo ndiye kuti anthu ambiri osalakwa akhala akumwalira zimene zisana ziziwe koma maza chani alibe nazo ntchito zimene iwo ali nazo ntchito basi ndikuti akhale nambala 1 ngakhale anthu opakhale palibe so pano inu ndi ine ngakhale tadanda uli chabwino tadanda ulira kunoko koma it doesn't mean anything. Palibe chicho zimene chingathandauza pamene popo inu ndine tikhoza kumalira nkhondo bola ite nkhondo ikhoza kutha popanda wogonja sizingateke chifukwa anekanyahu akufuna kuti konse kuja azilamulira iwacho ndi azizawo jaona kuti iwe fuck off iwe wabwera 1948 munomo ubwere uzalamulire kunoko Middle East ndiye yafuna kupanga force by force akufuna kugwisa ntchito mphamvu force military so pamene pamagwirisira ntchito military muziziwa kuti miyo ya anthu imachoka so pano amene oyandi oyambire kupanga chisoni osakhala inuyo ndi ineyo tingozinamiza papa ndichifukwa chaenda ndina kuti zimene tikuyankhula pa tikungoyankhula basi mwantawala anthu amene akuyankhula pa kungoyankhula mwantawala osati zikhoza kugwira ntchito achemali kuli anthu amene ayankhulapo pa zinthu zimene zizi akulu amaudindo awo apa ziko lapasi akulu ziko lapasi ayankhula zikutheka nimasa kutheka kuzikanatheka pene pajapo pokambirana paja ngani imene iyi ili kokambirana uko America ndi Iran ikukambirana kukambirana usanamalize Netanyahu waiyamba kale ndewo kodi imene akuyamba nkhondo iyi imene Netanyahu kukambirana kuli nkati so pano Iran yaja akapitiliza kukambirana kuja sakapitiliza ndiye iwaja akamaombera kumene ku Iran Iran azingoyang'ana abwezera akamabwezeraso kumene kusokufa anthu zimene zivomerezeni ndakuza nione kuti zimene zitu no matter what kuzivomereza chifana ngati wayamba kuzivomereza acha inu akewo kumene kuchitika nkhondo osati kuti mawu a munthu wina aliyese apa akhoza kugwira ntchito mawu akanakhala atagwira ntchito kale chifukwa ambiri amene akhala pansi kuyankhula nkhani zimene zizi sitikumveka Netanyahu amamva zayeza yekha azatenge Middle East yonse yomwe azayilamulire maiko ena aja analolalola kubayika mabesi Iran inauza kuti chibwana kuno ayi sitikufuna apo B muzamaliza ziko losera Iran ili kuzakhale kulibe wena aliyese ndiye muzatenge Iran ili muzalamulire koma ife tuli panopa sizingateke ife sitikufuna ndifa kama ndikuuza ino kuti kodi chifukwa chani amene nyandi Islamu Netanyahu ndi ma Zionist ndiye Islamu samafuna kwasingula sakufuna kwasingula kuti waje akhale ma Zionist iwe kuti ife ndi Islamu ndipo tizakhala Islamu mpaka tizamwalira ndichifanya ngakale ifa imene mukuyidera inu pano payi Asilamu osama iopa chifukwa amaziwa chimene akuchita sanga lole kuvomereza kuti ineyo ndikuchoka ku Islamu ndikalowe ku Zionist ndiye chani chimene ndiye ndi imene yakuti imene kuja chifukwa Netanyahu akufuna kuti atenge konse kuja ndi azipanga zake sizingateke ndiye chisonicho aziyamba kupanga kaye iyeyo
Netanyahu ndiye webele kupanga chisoni azaganizira atu Netanyahu palibe zero tumene batu muntu tu iwe muntu wakumwa mowa iwe kumwa musa mowa uso wabwino amwe ndikuverani chisoni mowa uso wabwino koma mwini wakeyo basi kwacha kumakamwa mowa kwacha akamabwera wasupuka miendo watani kumagwa atalezera kutani iwe muntu kumamvira chisoni akena koma siyaka kuti amwene tamba kalekale kukuza kuti mowa musesu mukumva tazimwani yetu ndimezi makalira kodi chisoni chimakhala mpoteratu oyi mumakoza kumapanga chisoni pa kalekale nkhani imene mungaitenga muisatire nkhani kuti inachokera liti ndi nkhani yakalekale nkhondo yakalekale America ujeni ya Israeli iyo mafuna Irani yepele pa izagwadira ndi Irani amakana zimene sisi ndipo pena amalimbana nawo komaso jealous chifuka ma resources amene ali ku Irani ziko la pasi lino sisi naoneke amapanga jealous afuna kuti azipanga ma interfering umene uja kwa azikaba zinthu zakuno zikhale zawo azizilamulira Irani imakana etu izi tiziona libozi inoyerire kuti kodi zitela pati koma osati ndi ngondo yoti yakoza kutesa munthu wamba ngati inu ndini ayi zikakaza kufaso wina ali zizafa palibe muziko lapasi munthu osala nthawi ikazakwanira munthu aliyese azamalira zimene ziziziwa muka uzimvera chisoni ka osazimvera chisoni koma chikulu chake munthu uzizimvera chisoni yoweka osati kumvera chisoni munthu wina koma iweyo weka choyambirira kuti kodi ndine ndandi kupanga chani kodi mulungu akamaza ntenga ndizakhala ndili ndani ndili pati zinezo zindizofunikira kumvera chisoni za nkhondo iyi boza nkhondo imene yayi tifuna ndikuze kutha kwake aluze ena aluze oluzawo akaluza ndikumene kuuza tere azayimika manja poyambirira paja ankamenyana amamenyana poyambirira paja se ana ayimika manja aku America aku Israel kuyimika manja ayi basi tipanga ceasefire timikire nkhondo iyi zida zitathera ndiye wina zikantheraso zida mwamva aiti imekaye muziwe kuti kugonja kumeneko ndiye ulendo uno sawalola chifukwa Irani zowaseweresa sakufuna kuli bwino bora iwo angotha koma kwaseweresa sakufuna iwo jama khulupirira zimenezo malinga ni chikhulupiriro chawo samalola kuti azingoseweresedwa nthawi nayo sazingoseweresedwa hayi